lamsogo joton ani YT channel o ki ang tini norok ni bagui tei kaisa kubui kok tubui phaikya ang norok tei saimono ang kono dino phano je amdi boni kahai kaisa kokno asa guru gya ang direct bui question rekhang answer o abono hono purop chara ani channel o kono kono video mangala tei phaji hinga jeng tini ni video changlai siwano obo ongkha ang pulla o video sanamani jodi nogya ko hingai thangai naidi ang description o rijak tei ang o video sanama jagao onek purop ruino kok saka tei aboni pore bo baksa ano comment khlaikya chini parao tabubo rang sano thumjak tongo hunoi ano pulla comment khakya khetro jomatiya hunoi ani monai eba dara ni somanno je bano saka nini okok ang putu chaimanya tamo hinke 100% tipra motha borok rok tanda khanya hunoi nang sawi manya tamo ki nang tipra motha ni hamsago angbo hamsago amti hini bano okok saka bo samani meaning ongkha joto borok egya baksa borok rang thumui tongo nang saimanya ui amti ke ta sari hini bo ano okok saka hinkai aboni pore tei khoroksa comment khakya David Deborma ye bobo saka ঠিক ন আবো চিনি নগ না ফাকিয়া মানে খাই বংনি আর বাহানো রাং থুমু কে হनै ব অকক সাকা হিনকে ফাজি जों তাবু কবুইতামো চেংরাতামো আবো খানাওই নালায়েনো পুলিয়া সেগাং কমেন্ট নুখা নিনজা গেমিং nge bosaka khumulunggo bo rang thumu ani baba se mahorka hinke phaji जों তাবু khumulungni borok bai koksaine botamsa kanagara dako Are, norong ni edisi khumulunggo ba tamo tipra motrok chada thumlai khumla. Thumya nable amwa kes bufruni kokabo. Abai ko tabuk ro sekang tiron ta. Sibuk siniyang ro ko phaya saimia ta yang alka para ro ko ta ngai ro to. Hai mane bui sauta edisi khumulunggo rang thumlai tongo hunai. Gabono kobuja kebono samarok da khana nei singmata hele khanaya saimia ta emne je yang sini yang gana gini ke thumpaya ke pan phaya nga para kaisa bijay misul khanya niki ta chalai bijol buiba khas khaje ken lai para kisa misa salainya ni mana boke para kaisa sancha utam te da i para kaisa bo salai kana abaro thuda thumui salai saimia ta boke abo khai to para kaisa to haim bui thumui chalai bor nijera sarne heda abo nota hinke next tai kaisa nokha bosaka ice ma deborma chini para bo thumbo tula sikor rasbagar hinke phaji tula sikor ni ani dol no contact khaine ni tabo বন্ধু ni bahai khobor আঙ্কু সামান কোন বেজা লংলা গুলে bejalangya sadi ma মানে কোনো আরো মুতা তো দল সোশ্যাল মিডিয়ার থাঙ্গান ফাড়ি অলখাই আং কমানি অলখাই dotu be sana bana na আমি কো বয়ংলাই কো মানে ngolai tong dai ko khumbu hinta miar go jur jobojos থেকে করে ফোন রহনা মুসনে রহদি রহনা মুসে একে রহয়া হাতিটা জবজos থেকে করে এটা gabot ottoman town bagai saja বিজয় মিশন নি বাগাই না bijay misul to raja to khayan sari edeba তা আবার শক্তি বা কটমা বলে বন্ধু জানজানি মাইন্ডসেট আলাদা জানজাই দিয়া আমো আলাদা বড় আমার বড় খাইনা ফানুং তো খানা মানে ke borok para kaisa chalanya hendak atino na abu kebon asuk boi to ge sikri boi to abu kerna na atino ya ko hambai do hinke tewasha ninja gaming ba ano mention khalai saka mandai area bosano mane rang sanu hunai bo okok saka hinke phari mandani ani dolbai kok samani norok khanari Papa, sila waiting mamang. Are omen tongkol khe video call maro sarap. Antawan somiro kok tebe blang. Oh, nomor be ko khito. Khana gade. Yang kini mandayo sabo rangthum hin blasa tada. Se khana. Ta dupro. Tabuk ya khe mia usgang am tirok punta. Ni sumtumo sin parane para khe tarane bagai. Para khe tana bagai. Kabo kuno alada babe khai tada to thumia bole je
কোনো কোনো স্লিপ করে কোনো করে সেটা পারা না জানা বলে শুনছি নারগেন দো chalai gere kok kai সালাবে da ko ang tharuk kai na buji kha দহটা da nargen kai asa khalayo norok jotono ani kokno bujui man khana gi ang jotono jano comment khaimani borokni ayang digi ang call khai singka singmani pore saiman ka abo sing bunya jabarjasti khlai rang thumui chaya abongkha chini raja bijoy misil khaya enggi se jeng abo parakasya tongthok chathoni bagui khushi khlai chana bagui parakasya jeng rang thumui chau hnai saimanka ye wan chudi dol ro abongkha kase kono borok no ragging khlai chamani kokya abo jeng parakasya tongthok tongui chalai mani kok se khlayu abono kono rang thumu hai thumu hnai bkhawa ta peledi norok jodi tabugo ani kokno bujui manya hangkai norok ni bagai o video naina di kobo manjagui fikung fatiri seprangai fikung fatiri seprangai fikung fatiri seprangai